Pagi-pagi sekali rumah udah berantakan kayak kapal pecah. Ya weh, jangan dihiraukan dapur yang lagi kotor. Di sini goreng tempe dulu. Nah, habis gitu ini diangkat, guys. Tempe udah matang. Di sini aku mau bersih-bersihin dulu, guys. Soalnya udah kotor banget ini, anak semut-semut juga. Terus lanjut di sini goreng gimbal jagungnya. Gak tahu kenapa hari ini pengennya yang bening-bening original tanpa lombok ngono loh. Ya wes, karena udah gosong waktunya diangkut. Nah, di sini aku makannya di lapangan futsal, guys. Soalnya pagi-pagi ini ada yang main. Oke, waktunya makan. Ini kita makan semeja berdua, guys. Ya enaknya gini kalau makan di futsalan, guys. Bisa lihat orang lewat sana sini situ. Ya wes, di sini aku mau lanjut makan dulu. Makasih, dadah didu.